Ovdje, parkirano? Ovdje, a? Jesenje lišće šumi pod nogama. Pojačava kiša, ali se ne plašim. Porasla nam družina sa Srednjeg Povlena. Čekaj, stani. Izvor voda je izvirala. Sati. Izlazak na Vrataču. Jedan od prelepih vidikovaca. Pogledaj, sam polako opažljivo klizave se stene. A? Jedan od najlepših vidikovaca. Evo, razvedrava se linija. Tamo ti je taorska strena. Pogledaj kako se razvedrava. Počinje da se vidi i taravdarina.
vozačke stene. Da. Sad ćemo proslaviti izlazak sunca. Pozdrav suncu! Ulovljena divlja svinja. Sada imamo onaj telefon može 100 puta da Zoomira, da. Da bi vidjeli. A vidio sam kad je prošla. Oni su upucali nju. Da, bila je ranjena i ona sve sporije ide. Malo muzike. Ima. Vidi tamo prema Čačku. Sunce